oddvitar Vinstri grænna í öllum kjördæmum og við ætlum að fara yfir okkar kosningaáherslur fyrir þessar kosningar. Ég tek fram að þetta eru kosningaáherslur en ekki kosningaloforð og þessar áherslur snúast okkar áherslur á næsta kjörtímabili en líka til lengri tíma. Í fyrsta lagi þá skiptir það máli að við teljum okkur hafa skila mjög góðu verki á þessu kjörtímabili sem núna að renna sitt skeið á enda og við teljum að það skiptir máli að viðhalda þeim áherslum sem VG hefur staðið fyrir á nýlunu kjörtímabili, velsældar áherslum, umhverfis áherslum, áherslum sem tryggja að hagsmunir samfélagsins eru alltaf í forgrunni. Stjórnmál samtímans snúast að brúa bilið milli þeirra verst settu og þeirra best settu, brúa bilið milli kynslóða, brúa bilið milli ólíkra menningarheima og auka þannig sátt og samstöðu og velsæld til framtíðar. Það þarf að láta verkin tala og vera tilbúin að vinna verkin, leysa úr ágreiningi og vera reiðubúni að gera málamiðlanir til að ná árangri fyrir samfélagið allt. Og það verður okkar leiðaljós hér eftir sem hinga til. Ef ég byrja aðeins á efnahagsmálunum þá lítum við á efnahagsstefnuna sem velferðarstefnu og að efnahagsstefna tryggi fjölbreytni. Það skiptir til dæmis máli þegar við horfum á áfallaþol samfélagsins að atvinnulíf og efnahagur byggi á fjölbreyttum stoðum. Þetta þekkjum við Íslendingar vel og þess vegna skiptir máli að þessi stjórnvöld gera stuðlega þessari fjölbreytni. Öflugt samtal stjórnvalda og aðila vinnumarkaðarins önnur mjög mikilvæg undirstaða til að tryggja stöðuleika, ekki bara efnahagslegan heldur líka félagslegan stöðuleika. Skattkerfið á að vera réttlátt jöfnunartæki. Við stigum mjög mikilvægt skref þegar við tókum upp þrepaskiptan tekjuskatt einstaklinga á þessu kjörtímabili sem kemur best út fyrir hérna tekju lægri í þeirra hópi. Og við viljum núna meta kosti þess að taka upp þrepaskiptan fjármagnstekjuskatt og meta það til að mynda hvernig það gert annars staðar á Norðurlöndum. Skattkerfið á að styðja við græn markmið í loftslagsmálum og stuðla því að við náum okkar markmiðum samdrátt í losun þannig að við styðjum það að grænar áherslur komi inn í skattkerfið. Að lokum skiptir máli að viðhalda því öfluga samspili sem hefur verið milli ríkisfjármála og peningastefnu og tryggja þannig lágt vaxtastig í landinu, það stórt lífskjaramál fyrir okkur öll. Langtíma atvinnuleysi nokkuð sem við viljum ekki sjá og þess vegna skiptir máli að við höldum áfram bæði vinnumarkaðsaðgerðum og sköpum nýra starfa og þau störf eiga að vera fjölbreytt og þau störf eiga líka að vera græn því allt þarf þetta spila saman við okkar umhverfismarkmið. Stytting vinnuvikanar var einn af stóru áfangunum á nýlinu kjörtímabili. Við viljum meta ávinninginn af styttri vinnuviku og halda áfram að tryggja að fólk geti tryggt jafnvægi milli einkalífs og vinnutíma. Við viljum halda áfram að styðja betur við rannsóknir, nýsköpun og skapandi greinar og þar teljum við að eðlilegt næsta skref sé að styðja betur við hina faglegu sjóði. Við sjáum það að þeir hafa sprungið út á þessu kjörtímabili og hugmyndirnar eru allstaðar, en til þess einmitt að hugvitið geti fengið að blómstra, þá þurfa grunnsjóðunir áfram að fylgja í raun og vera þeirri þróun sem hefur orðið og þeir miklu umbótum sem hafa orðið í þessu tilliti. Ég nefni líka að það mikilvægt að fjölgun starfslauna listamanna verið gerð varanleg. Þeim var fjölgað núna vegna heimsfaraldurs, við viljum sjá þetta gert varanlegt, því þetta undirstöðuatriði fyrir skapandi greinar fyrir utan auðvitað þessa faglegu verkefnasjóði og sviði ólíkra listgreina. Háskólanir eru sömuleiðis undirstaðan fyrir fjölbreyttara atvinnulíf og öflugs þekkingageira og við þurfum að tryggja sambærilega fjármagnu þeirra og tíðkast annars staðar á Norðurlöndum. Það verið góð skrefstíðin á þessu kjörtímabili og við erum að halda því áfram. Við viljum halda áfram að halda uppi opinberu fjárfestingastigi með því að ljúka við ýmsar opinbera framkvæmdir sem þegar eru hafnar. Ég get nefnt auðvitað byggingu nýs Landspítala, ég get nefnt viðbyggingu við Grensás, legudeild við sjúkrahúsið á Akureyri, samgöngu framkvæmdir á Landallt, listaháskóla í Tollhúsi, Ox og framvegis. Þetta snýst það að viðhalda opinberu fjárfestingastigi Landallt og mæta löngu uppsafnari þörf. Mér langar að nefna innlenda matvælaframleiðslu. Þar erum við búin að sjá ótrúlega möguleika til grósku og fjölbreytni og við höfum að halda áfram, gera tímasætta áætlunum lífræna framleiðslu, auka stuðningu í grænmetisrækt, horfa til þess hvernig við getum tryggt matvæla öryggi þjóðarinnar þannig að við framleiðum meira hér á Íslandi af því sem við borðum. Grænar fjárfestingar og loftslagsvæn nýsköpun, þar þurfum við að fá alla með, atvinnulífið, lífeyrissjóðina, fjármálastofnanir og stjórnvöld. Við þurfum að láta hagkerfið vinna með okkur í grænum fjárfestingum.
að lokum heilbrigt atvinnulíf byggist á gagnsæjum eignarhald og skýrum leikreglum þar sem félagsleg undirboð eiga ekki að líðast. Við viljum réttlátt skattkerfi eins og ég fór yfir hér áðan en líka skattkerfi þar sem ekki drími fyrir skattaundanskot og svona skýrar leikreglur tryggja heilbrigðan vinnumarka. Þá ætla ég að henda boltanum til þín, Svandís. Takk fyrir Katrín. Umhverfismál og náttúruverndarmál hafa alltaf verið eina megin stoðum okkar í VG og hafa alltaf einkennt okkar baráttu okkar málflutning og raunar endurspeglast bara í heiti hreyfingarinnar sjálfrar. Þess vegna skipar þessi málaflokkur mjög mikilvægan sess í okkar kosningaáherslum að þessu sinni eins og alltaf. Þar ber fyrst að nefna það áherslumál að þau sem nýta auðlindir í þjóðareign, hvort sem að það land, orka, sjávarauðlindir eða annað, greiði sanngjarnt gjald fyrir nýtingu og Alþingi þarf að tryggja auðlindaákvæði stjórnarskrá og skýrt ákvæði umhverfis- og náttúruvernd. Samfélagið á þetta skilið og þetta hefur verið okkar stefna og áhersla langt árabil. Stefna okkar við þessar kosningar í loftslagsmálum er róttæk en raunhæf. Þar þurfum við að sýna forystu og frumkvæði í að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda með tímasettri áætlunum orkuskipti í samgöngum, þungaflutningum, sjávarútvegi, landbúnaði og byggingariðnaði með það að markmiði að Ísland verði óháð jarðefnaeldsneyti árið 2045. Loftslagsmarkmið Íslands verði uppfærð og stemt að auknum samdrætti í losun eða að minnsta kosti 60% árið 2030 og kolefnis hlutleysi eigi síðar en árið 2040. Og eins og allt sem við gerum og allt sem við leggjum áherslu á í Vinstri hreyfingunni grænu framboði er jöfnuður og félagslegt réttlæti lykil hugtak og þess vegna þurfum við allar loftslagsaðgerðir að tryggja jöfnuð þannig að umskipti yfir í grænt hagkerfi verði réttlátt. Áhersla á almenningssamgöngur hefur sömuleiðis alltaf verið áhersla VG hvort sem á þingi eða í sveitarstjórnum og verður það áfram. Og þar að ræða stóran og mikilvægan þátt í því að tryggja orkuskipti og græn skref. Við viljum leggja áhersla á fjölbreytta samgöngumáta, þar með talið göngu og hjólastíga, orkuskipti í almenningssamgöngum, græna tengingu milli höfuðborgarsvæðis og Keflavíkurflugvallar, að flýta uppbyggingu borgarlínu og efla almenningssamgöngur allt land og gera þær að raunhæfum valkosti allstaðar. Hringrásarhagkerfið lykil hugtak og það hagkerfi dregur úr sóun, skapa sóknarfæri til að skapa ný græn störf sem byggja á þekkingu og nýsköpun og þannig fara saman umhverfismarkmið og samfélagsmarkmið. Auðlindir jarðar eru nefnilega takmarkaðar og þess vegna verður að taka mið að þeirri staðreynd við áframhaldandi áherslu á velsæld og velferð. Ísland getur náð einstökum árangri í náttúruvernd á alþjóðavísu með því að venda óbyggð víðerni. Við viljum stefna að vendun 30% svæða á landi og á hafi fyrir árið 2030 og vinna áfram að stofnun þjóðgarðs á miðhálendi Íslands og þjóðgarðs á Vestfjörðum. Slíkir þjóðgarðar eru líka mikilvægi til að tryggja vend jarðfræðilegar og líffræðilegar fjölbreytni. En á þessu kjörtíðanbili hafa verið stíin söguleg stór skref í því að fjölga friðlýsingum og ítarlegur undirbúningur að stofnun þjóðgarðs á hálendinu og þessari vinnu þarf að ljúka. Við þurfum að afgreiða þriðja áfanga rammaáætlunar en leið að endurskoða löggjöf rammaáætlun með náttúru og minjavernd að leiðarljósi, alþjóðlegar skuldbindingar, líffræðilega fjölbreytni og landslagsheildir og byggja leið á mati á framkvæmd gildandi löggjafar í samráði bæði við hagaðila en ekki síður sérfræðinga. Það þarf að endurskoða stærðar við með virkjanaframkvæmda þar sem megavött eru ómarktækur mælikvarði og umhverfisáhrif og halda þarf áfram vinnu við endurskoðun á regluverki vegna vindorku. Og yfir til þín, Bjarki. Þakkaði fyrir, Svandís. Og það nú þannig að við þurfum einmitt að meta allt út frá þörfum samfélagsins og þar á meðal orkuþörfina og við þurfum að meta hana á forsendum grænnar uppbyggingar og sjálfbærni. Við viljum að almenningur hafi beina aðkomu að ákvörðunum snemma í ferlinu og leið gott aðgengi að upplýsingum og þessum þáttökurétti sem svo mikilvægur.
Við þurfum að tengja allar einingar stjórnkerfisins ef við ætlum að ná markmiðum í umhverfis- og loftslagsmálum undir hattinum sjálfbært Ísland. Af því að Ísland á að vera í forystu róttækar, raunhafar og réttlættar aðgerðir í umhverfismálum og beita sér að krafti innanlands sem og á alþjóða vettvangi. En yfir öðru, við viljum tryggja aðkomu allra, tryggja öllum aðganga grunnþjónustunni og þak yfir höfuðið. Það aldrei eins mikilvægt eins og nú að tryggja öllum aðganga húsnæði og aukin stöðuleiki á húsnæðismarkaði þarf að koma til og það viljum við gera með því að auka frekar stuðning við félagslegt húsnæði og við þurfum að fjölga íbúðum í almenna félagskerfinu út allt land. Því eins og fram hefur komið mjög víða þá vantar húsnæði til þess að fjölga fólki mjög víða land. Og eins og alltaf að þá höldum við áfram að vinna markvist gegn fátækt og ekki fátækt barn ekki síst og við viljum bæta hag tekjulægri fjölskyldna með því að halda áfram endurreist barnabótakerfisins og láta það ná til fleiri barnafjölskyldna. Við ætlum að halda áfram að bæta lífskjör öryrkja og við ætlum að skapa fleiri tækifæri til virka þáttöku í samfélaginu með réttlátum úrbótum á framfærslukerfi öryrkja þar sem að tekjulægstu hóparnir og börn og öryrkjar eru í forgangi. Við þurfum að fjölga hlutastörfum fyrir fólk sem er með skerta starfsgetu. Og þar verðum við að fá atvinnulífið með okkur að því við getum þetta saman en hið opinbera þarf að gera betur og ganga fram með góðu fordæmi. Ég veit til þín, Bjarni. Takk fyrir það, Bjarki. Já, við ætlum að auka getu opinbera heilbrigðiskerfisins þannig að það standi enn betur enn fyrir heimsfaraldur. Geti sinnt fleiri verkefnum og skili enn betri árangri land allt. Aukin fjárfesting í innviðum heilbrigðiskerfisins og bættri heilsu skilar margföldum ávinningi fyrir samfélagið allt. Höldum áfram að lækka kostnað sjúklinga með því að afnema öll komugjöld í heilsugæslunni og lækka gjöld fyrir aðra heilbrigðisþjónustu, lyf og hjálpartæki. Tryggjum menntun og mönnun og bætum starfsskilyrði í heilbrigðisþjónustu til langs tíma með markvissri aðgerða áætlun. Stöðlum að samtali kynslóðana stór og lítil mál, setjum fram aðgerða áætlun gegn einmanaleika aldraðara, byggjum upp fjölbreyttari úrræði fyrir eldra fólk í samstarfi við sveitafélögin í landinu og gerir fólki kleift að búa lengur heima. Gerum úrbætur á almannatrygginga og lífeyriskerfinu til að auðvelda sveigjanleg starfslok og gerir fólki kleift að vinna lengur. Tryggjum búsetujafnrétti og frelsi fólks til að velja sér búsetu með eflingu og uppbyggingu innviða og grunnþjónustu allt land. Góð grunnþjónusta, öflug fjarskipti, fjölbreyttar og greiðar samgöngur sem tengja byggðalög land allt eru lykil þættir fyrir allar byggði landsins. Rekum öfluga menningastefnu sem tryggir aðgengi að menningu og listum, skapar möguleika á þáttöku í skapandi starfi og mætir þörfum ólíkra hópa samfélagsins. Menningarstarf og þáttaka í því eykur velsæld og hluti af innviðum samfélagsins. Við yfir til þín, Guðmundur Ingi. Já, kæra þakkir og sæl og blessu öll sumul. Við í VG, við viljum auka velsæld, lífsgæði og hamingju fólks. Og mér langar að nefna nokkra punkta í því samhengi. Í fyrsta lagi þá viljum við að við tökum vel á móti fólki á flótta. Hvort sem að við erum að horfa til kvótaflóttamanna eða umsækjendum alþjóðlega vernd. Og á þessu kjörtímabili þá höfum við verið að gera betur í þeim málum, aldrei tekið á móti jafnmörgu fólki á flótta, hvort sem að við lítum til kvótaflóttamanna eða umsækjendum alþjóðlega vernd. Erum að gera hlutvallslega meira en Norðurlöndin og höfum líka gert ákveðna breytingar í þágu barna. Á þessu kjörtímabili þá hefur heilbrigðisráðherrann okkar, hún Svandís, stigið stór skref þegar kemur að geðheilbrigðisþjónustu. Við vitum að stór aukin fjöldi ungs fólks en líka eldra fólks á við kvíða að stríða og einmanaleika og þetta eru meini í samfélaginu sem að við verðum að takast á við sem samfélag. Og þarna eru
áherslur okkar að halda áfram þessari uppbyggingu sem að hófst á þessu kjörtímabili og byggja upp raunverulegar forvarnir í geðheilbrigðismálum út allt land. Við viljum líka samþætta forvarnir og heilsueflingu inn í alla stefnumótun hins opinbera. Og hérna vil ég nefna sérstaklega nýja lýðheilsustefnu sem var samþykkt á Alþingi í vor. Henni þarf að hrinda í framkvæmd. Við þurfum líka að taka þessi málin í skipulagsmál og þar eru tillögur á borðinu í gegnum landskipulagsstefnu sem að einmitt samþætta lýðheilsu sjónarmið og skipulag. Þannig að hér eru verk að vinna sem að við viljum fá tækifæri til að geta gert á næsta kjörtímabili. Ég ætla að koma aðeins meira inn á jafnrétti kynjana núna og mannréttindi allra sem að eru undirstaða heilbrigðs lýðræðis samfélags. Og það er í fyrsta lagi að þá langar mig að nefna að það er ákveðin meinsemd í hverju samfélagi sem að felst í kynbundnu ofbeldi og áreiti sem að á ekki að líðast. Og þetta er eitthvað sem að við þurfum að uppræta í okkar samfélagi og halda áfram þessu verkefni að útrýma kynbundnu ofbeldi og áreiti í samfélaginu. Þar getum við fylgt forvarnastefnu og áætlun sem að okkar góði forsætisráðherra fékk samþykta í þinginu á þessu kjörtímabili og eitt lykilatriði er að tryggja betur réttarstöðu brotaþola þegar kemur að kynbundnu ofbeldi, kynferðisofbeldi og áreitni með skýrum lagabreytingum, en þetta snýst líka framkvæmdina á því þeim breytingum sem að hafa verið gerðar á löggjöfinni og fræðslu. Því að það eru lykilatriði til þess að ná árangri í þessum málum. Mér langar hér líka að nefna að við í Vafki við viljum stíga stór skref á kjörtímabilinu í að útrýma launamun kynjana. Það þarf að endurmeta störf kvennastétta og tryggja að Ísland standi við heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna fullt jafnrétti kynjana árið 2030. Hér höfum við stíginn ákveðin skref á þessu kjörtímabili og þarna þurfum við að halda áfram. Við í Vafki við teljum að það þurfi líka átak í mannréttindum fatlaðs fólks, þannig að sá hópur geti lifað sjálfstæðu lífi án aðgreiningar í samfélaginu okkar. Og þarna er lykilatriði að innleiða samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks og stofna sjálfstæða mannréttindastofnun meðal annars til þess að fylgja þessu eftir og öðrum mikilvægum verkefnum á sviði mannréttinda. Og hér á lokum þá ætla ég að koma inn á að við þurfum að stíga fleiri skref í málefnum hinsegin fólks. Það hafa ótrúlega góð og þörf skrefir í stígin á þessu kjörtímabili meðal annars með samþykkt laga kynrænt sjálfræði og aukin réttindi trans og intersex barna sérstaklega. En við þurfum að halda áfram og við þurfum sérstaklega að vinna gegn hatursorðræðu gegn hinsegin fólki. Þar eru verkefni að vinna og þau verkefni vílum við ekki fyrir okkur í Vafki. Við eigum að komast efst á regnbogakortið í Evrópu. Takk. Og yfir til. Og yfir til Hólmfríðar. Já, takk fyrir. Takk fyrir. Tækifæri framtíðar byggjast á því að við öll getum ræktað hæfileika okkar. Tryggja þarf fullt jafnrétti til náms. Horfa þar sérstaklega til fjölbreyttra valkosta í námi, búsetu, aldri, kyni og framfærslu. Þetta við öll skólastig, fjarnám, sí og endurmenntun. Meta þarf reynsluna að mennta sjóði námsmanna á kjörtímabilinu og kanna hvernig breytingar á kerfinu hafa tryggt betur jafnrétti til náms. Sérstaklega þarf að skoða hvernig sjóðurinn getur stuðla betur að byggja jafnrétti. Ljúkum við að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla. Fyrsta skrefið var að lengja fæðingarorlofið. Næsta skrefið er að gera tímasetta áætlun í samstarfi við sveitarfélögin hvernig leikskólarnir geta tekið við börnunum á loknu fæðingarorlofi. Sköpum framhaldsskólanemum aukið svigrúm til fjölbreytni og félagsstarfs með auknum sveigjanleika í námslengd á framhaldsskólastigi. Stefnt skal að því að leggja af sérstök skólagjöld í listnámi á háskólastigi. Höldum áfram að bæta fjármögnun háskólakerfisins og tryggjum að háskólarnir geti verið aflstöðvar land allt. Tryggja þarf aðgengi að iðn- og verknámi landið allt, greina þarf möguleika á fleiri heimavistarímum í tengslum við iðnámsskóla en leið nýta möguleika fjarnáms til hins ítrasta. Endurskoða þarf löggjöf framhaldsfræðslu
þannig að hún taki mið af áskorunum samtímans, ekki síst tæknibreytingum og grænni umbreytingu. Eflum sveitarfélögin og tryggjum jafnrétti óháð búsetu. Við tryggjum jöfn tækifæri. Og aftur til þín, Katrín. Já, þetta eru stóru línunar í kosningaáherslum okkar í ár, en á heimasíðun okkar hins vegar ítarleg stefna einstaka málaflokka og það hægt að kafa dýpra í það hvað Vinstri græn vilja þegar kemur að byggðamálum, jafnréttismálum, sjávarútismálum, landbúnaðarmálum, málefnum einstakra greina, velferðarmálum, heilbrigðismálum, menntamálum og svo framvegis. En þetta eru stóru línunar og þær snúast nákvæmlega þetta að tryggja jöfn tækifæri, jöfnréttindi, blómlegt og fjölbreytt atvinnu- og efnahagslíf, grænt atvinnulíf, skýr markmiði loslagsmálum og skýrar aðgerðir og sama má segja náttúruverndina og öflugt heilbrigðis, velferðar og menntakerfi. Þetta eru stóru línunar og við hlökkum til kosningabaráttuna framundan næstu vikurnar og erum tilbúin áfram að leiða samtalið til þess að þoka íslensku samfélagi áfram. Takk fyrir okkur.